Ministry of External Affairs tai Army Force rokni bisingtwi tini tei kaisa press meet khlaijakmani. Aro tongo Foreign Secretary Vikram Misri tai Colonel Sofiya Qureshi tai Wing Commander Bhumika Singh. Haikhe Colonel Sofiya Qureshi saka, Pakistan rok 8 haikhe 9 May o Bharatni 36 ta haikhe jagao 300 haikhe 400 Turkish drone borok India o dawi use khlaikha. Tei Pakistan rok Kashmir ni Tangdhar, Uri, Poonch, Mendhar, Rajwari, Akhnoor, Udhampur, tai aro borok silai guli rok toniwi artillery gun tai drone rok toniwi store khlaiwi Bharat no hamra khlaikha. Haikhe koktwmani bisingtwi saimanmani je bongni radar system bo tongmani amorokno je India rok je borok drone rok horwi tongmani amorokno nosto khlainani bo chesta khlai tongo tei khebo khlaikha. Tei Wing Commander Bhumika Singh samani Bharatni western border o heavily caliber weapon tonijakha tei government sao Pakistan boni tai Bharat ni bising air space use khaima civil airline no banchi rwnani bagwi se khaio hwnwi. Haiphano Bharat o kunu dino civilian rokno nosto khlaiya hwnwi saka. Tai central rok sao Pakistan ni drone hormani India ni air defense ni system sina bagwi se, haikhe Bharat rok bo omono response riwi charta drone launch khaiwi Pakistani air defense nosto khlai rikha kaisa, hai hwnwi borok tini saka. Haikhe je o koktwma khwnamani mote o je Operation Sindoor haikhe Pakistan bai je Bharat rok tabuk choba choli tongmani omo tabuk jora kisa bai mwthakjaknaiya. Haikhe je o borok kok samani mote hwnkha khe Turkish Songor arm drones omo Pakistan no supply khlaijagwi je Pakistan rok tabuk India ni bisingo Kashmir ni bisingo kwbangma thaio use khlaiwi tongo je India ni air defense no nosto khlainani bagwi. Haikhe omo je koktwma khnamani o jagao 300 theke 400 Bharat ni Kashmir side phaisingo kwbangma thaio 36 ta jagao omo deploy khlaijak. Je Bharat rokno naichomnani bagwi, je Bharat ni je radar system no nosto khlainani bagwi. Haikhe Pakistan rok tabuk Kashmir ni kwbangma thaio oro silai guli borok kwbangma weapon use khlaiwi borok o jagao nosto khlainani nai tongkha. Haikhe norok ang koktwma khlaikha miyao je Poonch area o a jagao Pakistan rok hamla khlaimani hwnwi. Haikhe amo government ni bisingtwi tei army rokni bisingtwi amo gosijakya kho, haikhe tini hwnkha khe sawi khwnarikha borok bo jaga bo jagao Kashmir ni Tangdhar, Uri tei Poonch bo tongo ang je koktwma khlaimani Mendhar, Rajwari, o Rajwari ni bo ang je Pakistan o hamla khlaimani o jagao amoni twi bo ang koktwma kwbangma saka ang video khlaikha. Akhnoor, Udhampur, haikhe o jagao Kashmir ni kwbangma thai o je mung samani aro Pakistani rok kwbangma silai tei borok kwbangma weapon haikhe borok bom rok phano missile rok phano o jagao hamla khlaiwi tongo. Haikhe chwng koktwmani bisingtwi bo kwbangma nukjago omo. Amo social media ni bisingtwi phano wngthung, government ni bisingtwi phano wngthung, tai national media haikhe hayungni media ni bisingtwi phano wngthung, chwng kwbangma thaio no nukjago. Tai kwbangma tabuk je Pakistan bai je Bharat ni choba choli tongmani amono twi kwbangma no uana sinta nanglaijak tonglaio je kwbangma Tiprasa rok bo je bairao tongnai rok khoroksa khoroknwi comment no khlaio. Haikhe je border kinar ari tongnai rok Pakistan bai je India ni border kinar ari tongnai rok a jagao se kisa bejal wngmano. Tabuk jemon Kashmir, Jammu Kashmir o to sanani kok kwrwi, haikhe Punjab, Haryana, Rajasthan, Gujarat tai Himachal Pradesh o jagao simi kisa je border kinar ari o tongnai rok kisa borok sotorko tongnani nango tabuk je India bai Pakistan choba choli tongmani bagwi jephuru phano buphuru guli kwlai phaino buphuru phatiwi thangno amo kunu sawi pan manya. Haikhe amono je a kinaro wngwi tongnai rok borok simi sotorko tongna nango. Haikhe amoni bising hwnkhe to amo tabuksuk jora nukjakya kho bwskango tamo wngno amo kebo kunu saimanya. Jeswk phano bwskango update kwtal phaikha khe norokno sawi khwna rwnai koktwma amtwi hai jeswkno update kwtal phaikha khe. Haikhe norok amtwi haino teibo update kwtal kwtal je Pakistan bai Bharat rok tabuk choba choli tongmani amono twi teibo kaham kaham kwtal kwtal je koktwma norok khwnani muchungkha khe o channel no subscribe khlai tonidi. Ang teibo amtwi hai kwtal kwtal je update phaiwi tongkha khe ang norokno rwnani bagwi try khlainai jora mankha khe. Haikhe tabuk je Pakistan rok missile phano horwi tongdi border kinar kinar ari o chini air defense S-400 amo border kinar ari o tabuk tonijak. Haikhe amono counter haikhe nokha sakao no phatirwi rwbaio, amo chwng mangpili ni bisingtwi bo nukha, tai chwng koktwma ni bisingtwi bo khwnakha. Hakhe norok o video no chajagwi tongkha khe like khlai di, tai channel no subscribe khai di, bell icon no click khai di. Jotono kaham tongbai di, hambai, khulumkha.